Oke, assalamualaikum semuanya. Terima kasih sudah mengunjungi channel ini. Semoga Anda sehat selalu dan dilancarkan rezekinya ya. Nah, jadi di project kali ini saya ingin sharing atau memberikan tips nih permasalahan pada CVT motor Yamaha NMAX atau motor apapun sebenarnya ya. Di sini saya contohkan pada motor Yamaha NMAX. Nah, jadi permasalahannya itu adalah CVT bunyi ngorok ya. CVT ngorok biasanya itu kalau kita pakai tuh jalan bunyi ngorok gitu kan, baik itu langsam atau gas pelan ataupun kencang, itu bunyinya ngorok ya, atau kadang ada bunyi nging begitu ya. Nah, permasalahannya itu ada pada CVT ya, pastikan suara dari CVT intinya. Nah, sekarang coba saya bongkar, ini udah saya buka bak CVT-nya dan akan saya coba cek bongkar apa sih yang kena gitu kan. Saya sih curiganya itu di bearing atau kelahar puli belakang ya. Sekarang langsung aja kita ke selanjutnya ya, gasken. Nah, sekarang langsung aja kita lakukan pembongkaran CVT ya, atau pembukaan CVT menggunakan yang buka yang belakang dulu pakai kunci tracker sama kunci 24 mili ya. Bebas mau kunci shock ataupun kunci ring pas, tapi sih lebih enak itu pakai ini impact ya. Sekarang kita buka puli belakang pakai kunci 17 ya. Nah, ini partnya sudah terlepas ya. Jadi sebelumnya kalau yang ini sebenarnya nggak ada masalah ya. Karena ini saya baru semua ya. Satu set kemarin saya ganti, termasuk rollernya juga. Jadi ini nggak ada masalah. Dan ini pun masih baru juga ya. Jadi untuk puli depan rumah roller itu masih bagus. Ini juga masih bagus ya. Dan kita cek di masalahnya itu ada di puli belakang. Oke cuy ya, jadi sekarang mari kita lakukan pengecekan dulu ya, apakah benar kerusakannya ada di puli belakang ini gitu kan. Nah, sekarang kita coba putar dulu ya, tanpa si puli belakang ini dipasang dulu. Ini kita coba putar. Nah, suaranya halus banget ya. Cuman ada suara gesekan dari kampas rem. Nah, ini ke belakang, coba ke depan. Nah, ini ke depan ya. Tuh, halus banget ya. Sekarang kita coba pasang si puli belakangnya ini. Baru kita coba putar ya. Nah, caranya gini, ini ditahan, diputar. Nah, ini ya, ada suara kasar, ada angin juga, nging, terus kayak kasar lah. Nah, mungkin bisa jadi itu yang bikin ngorok. Coba kita putar ke depan. Nah, itu ya. Jadi jelas ternyata ada di sini masalahnya. Langsung aja sekarang kita ke bongkar ya. Nah, sekarang mari kita buka pulinya ya menggunakan kunci ring puli ya yang ukuran 3941. Ini harus kita buka juga. Caranya itu kita tarik yang ini. Nah, selanjutnya kita tarik. Di sini ada pin spi ya. Ini ada 3, udah terlepas. Lalu kita lepaskan pulinya. Oke ya, sekarang kita selanjutnya lepaskan bearing ya. Jadi di sini itu ada 2 bearing, ada bearing kelahar yang kecil di bagian sini ujung ya. Terus ada juga lahar atau bearing bambu, dia di posisinya di bagian sini ya. Sebenarnya biasanya yang kenanya itu yang kelahar yang kecil yang di sini nih. Nah, yang ini nih, biasanya itu yang kena. Tapi kita ganti satu set ya, biar lebih jos. Jadi udah saya siapkan nih partnya. Untuk kodenya ini ya, yang ori 2DP, original YGP Yamaha Jonen Parts. Kodenya 2DP E7678 ya, sama dua-duanya ya. Nih, bisa di screenshot. Nah, seperti itu udah saya siapkan dan siapkan juga grease. Nah, biar aman ya bawahnya kita kasih peredam ya. Takutnya ini yang kalah. Nah, sekarang kita getok pakai kunci T dan palu ya. Nah, untuk kunci T-nya ini bisa pakai kunci T10. Terus ngegetoknya itu diputar atau kanan kiri ya, biar turunnya itu bareng.
Nah, ini ya udah terlepas untuk bearing atau lahar bambunya seperti ini ya. Sekarang kita lepas lahar yang kecil yang di sini. Nah, untuk ngelepas lahar yang ini ada penguncinya ya, atau kunci sepi ya, atau pin di dalam. Nah, itu ya, ada pinnya. Ini kita bisa gunakan tang sepi untuk ngebukanya ya. Kita masukin. Terus kita jepit. Kita tarik. Nah, ini ya. Ini penguncinya atau sepinya ya. Jangan lupa untuk kita lepaskan dulu. Nah, barulah kita lepaskan laharnya ya. Ini sama aja posisinya begini. Langsung aja kita dorong. Pakai kunci T lagi, bebas mau T10 ataupun T12. Nah, itu ya, langsung ngeplos. Nah, ini dia. Jadi ada dua lahar ya. Lahar yang kecil bulat sama yang bearing bambu ya, lahar bambu. Nah, ada dua seperti ini untuk di dalaman puli belakang itu. Langsung aja kita ganti. Ini bisa kita bersihkan dulu ya. Bebas mau pakai carbo cleaner ataupun pakai bensin ya, bebas. Ini kita bersihkan dulu. Oke, udah bersih. Sekarang kita siapkan laharnya atau bearingnya ya. Nah, kita pasang dulu yang kecil, yang bulatnya ya, yang di belakang. Ini harus kita kasih pelumas atau grease ya, biar si bearingnya itu awet. Nah, ini langsung aja kita kasih pelumas, kita kasih grease. Jadi harus pakai grease khusus CVT ya. Nah, ini sudah dikasih grease. Sekarang kita masukkan ke si puli ya. Nah, ke sini. Ini kita kasih grease dulu dikit atau pelicin ya. Biar licin masuk CVT apa? Bearingnya. Sekarang kita masukkan bearingnya ya atau laharnya ke sini ya. Posisinya yang yang ada sealnya, yang ada tutupnya ini dia di belakang ya. Di belakang sini. Nah, jadi kayak gini nih. Ini langsung aja kita masukkan ya. Nah, bisa kita dorong dulu pakai tangan seperti ini. Nah, sampai dia mentok ke dalam, masuk. Nah, udah masuk. Sekarang kita getok ya. Nah, kalau udah mentok biasanya bunyi tek atau tuk gitu. Itu udah masuk semua. Nah, ini ya, udah mentok. Tuh, udah pas. Sekarang kita masukkan sepinya ya. Ini kita masukkan. Nah, itu ya di dalam ya. Nah, tinggal kita dorong aja. Bisa pakai kunci T ataupun. Nah, dia sampai bunyi setek. Nah, itu dia udah masuk ya. Nah, jadi ada rongga buat si space si sepinya ini. Nah, ini udah masuk semua ya. Oke. Udah selesai yang sepinya. Sekarang kita pasangkan bearing bambu. Nah, ini. Nah, untuk pemasangan bearing bambu ini jangan salah ya posisinya. Nah, jadi yang ada tulisan atau angkanya itu di bagian depan. Gini nih. Yang ada angka atau ada seal karet. Nah, itu ya ada seal karet tuh. Kalau yang ini kan belakang nggak ada. Nah, ini ada seal karet sama ada tulisan itu di depan ya, ngadep ke depan. Kayak gini nih posisinya. Plek. Nah, kayak gini. Kayak gini ya. Nih. Ini langsung aja kita dorong. Kita kasih alas ya. Karena ngeri ya, soalnya ada drat di sini. Nah, ini ya. Bisa kita pakai yang bekasnya tadi ya. Nah, ini yang bekasnya tadi buat ganjel gini ya, karena takutnya kalau langsung di sini ngeri juga ya, takut peyang. Nah, makanya ini kita ganjel ya pakai yang bekas. Ini langsung aja kita getok. Oke. Nah, ini sudah terpasang ya. Jadi pokoknya dia ada kok di situ. Jadi dia nanti sampai mentok aja.
Biasanya kalau udah mentok itu bunyinya tok gitu. Itu udah pas ya, udah pas. Nah, di sininya nih ada space sedikit kurang lebih sekitar setengah sentian ya. Jadi nggak rata sama ini. Nah, sekarang bisa kita pasang kembali. Namun sebelum itu kita bersihkan dulu ya semua bagian puli ini. Karena bagiannya banyak grease ya. Nah, grease-nya ini bisa kita bersihkan dulu pakai carbo cleaner atau bensin ya. Pokoknya harus bersih dulu baru kita pasang kembali atau rakit kembali. Oke, semuanya udah bersih ya. Sekarang kita rakit kembali. Nah, ini dia tadi yang sudah kita kasih bearing. Nah, ini kita kasih grease ya. Grease atau stepet. Dikit lah di sininya nih. Nah, ini ya. Nah, seperti itu ya. Nah, sekarang kita kasih grease di jalur pin. Ini bisa dikasih grease dulu baru dimasukkan pin, bisa juga yang penting tahu ya posisinya ya. Tapi lebih enak sih kita masukin dulu pinnya ya. Nah, ini kita masukkan pin. 1 2 3. Oke. 3 pin sudah masuk. Sekarang kita kasih grease. Jadi bisa ya, bisa dikasih grease dulu masukkan pin baru atau bisa juga masukkan pin baru kasih grease, bebas sih. Oke, sudah kita kasih grease di jalur pin. Nah, selanjutnya kita masukkan ini ya. Tutup sliding paste. Nah, sekarang kita kasih grease dulu ya. Sebelum kita pasang, kita kasih grease dulu. Nah, kita kasih grease di sini nih. Bagian bearing bambu. Oke, sudah cukup ya kita kasih grease. Nah, ini bisa sambil kita bersih-bersihkan lagi ya. Jangan sampai ada grease meluber-luber ke sini nih. Nah, sekarang kita rakit kembali ya. Oke, sudah terpasang kembali ya. Nah, ini dia. Sekarang kita coba tes ya. Oke ya, jadi sekarang kita coba cek. Kita coba tes ya. Nah. Nah, itu ya. Kalau itu suara gesekan emang dari kampas rem ya. Nah, ini ya. Ini kita coba bandingkan yang before dan afternya ya. Diputar. Nah. Nah. Halus ya. Oke ya. Itu dia udah kembali halus ya suaranya atau smooth. Jadi bisa kita pastikan bearingnya sudah kena ya. Jadi kalau bearing sudah kena, otomatis suara kasar atau ngorok biasanya pada saat dipakai gitu. Seperti itu ya. Oke, sekarang mari kita pasang kembali ya. Oke, sudah selesai ya. Kurang lebih seperti itu ya cuy ya. Ini tinggal kita pasangkan kembali aja.
Nah, jadi sedikit sharing mengenai permasalahan pada CVT motor Yamaha NMAX pada saat suara berisik ataupun timbul suara ngorok gitu kan pada CVT. Penyebabnya itu bisa jadi di bearingnya tadi ya, kurang lebih seperti itu. Untuk link pembelian bearing nanti set bearing atau dan juga grease-nya nanti saya simpan link pembelian di deskripsi atau saya sematkan di kolom komentar ya cuy ya. Oke, mungkin cukup itu saja ya proyek kali ini. Sampai malam juga ya, sampai gelap, dari tadi terang sampai gelap karena saya kebetulan bikin videonya di sore hari. Jadi mohon maaf sekali lagi kalau videonya kurang jelas ya. Nah seperti itu. Oke, semoga video ini bermanfaat dan semoga Anda sehat selalu dimanapun Anda berada, dilancarkan pun rezekinya ya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap. Salam Maksi.